Noj qab nyob zoo txog rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsis hais tus loj tus yau txij li hnub nyoog 18 xyoo nce mus. Ntawm no kuv yuav los mus tshaj xov xwm ib qho xov xwm tshiab tshiab rau peb sawv daws tau mloog tau paub tau kawm ua ib qho npua hiam rau peb tau paub rau lub neej cav pem suab. Yog li no, qhov xov xwm no tau tshwm sim nyob rau hnub vas thib 23 24 uas lub 12 hlis ntuj xyoo 2017 no. Qhov xov xwm no xws li yog hais tias tau muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub sib sib nyiam kawg nkaus li. Hnub ntawd nkawd tseem uas tau mus da dej. Yog li no, thaum nkawd mus da dej ces nkawd kuj yog hais tias lom zem xov npo, mus da dej los ces ob ua los hais tsis muaj txoj hmoo thiab los ua cas. Nyob rau thaum ntawd ces nkawd los mus txog rau tom kev ua cas nkawd lub tsheb cia li los mus luam tau ib lub niag pob zeb. Cov pob zeb ntawd mas ntshe yog cov pob zeb npluaj thiab na, tom los rau nkawd ntog es tuag kiag lawm. Yog li no nkawd luam lub pob zeb ntawd ces thaum no nkawd luam teb rau lub pob zeb ntawd tag nrho ces ob lub tsheb ces nkaug nris rau nram qab ke lauj. Ces tus hluas nkauj ces zaum li uas tej poj niam zaum ntawm uas dai pob tw rau ntawm lub tsheb xwb, ho tus hluas nraug ces kuj yog hais tias tsav tsheb xa npais kawg. Yog li no nrau lub pob zeb ntawd tag ces ua rau tus hluas nkauj ntawd plam pob tw poob ces ob thaum no ces tus hluas nkauj mus tsoo lub pob zeb ces tus hluas nkauj lub pob ntseg no mus tsoo rau sab uas lawv hais tias sab uas ntsag los yog tsis yog, sab uas zom zom zaub no na, peb Hmoob hais yam sab zom zom zaub los yog sab puab pob ntseg no ces teb rau sab ntawd tag nrho xwb ces tus hluas nkauj ces pob ntseg tu nrho ib yam na. Tus hluas nkauj tu nrho pob ntseg ib yam ces ua rau tus hluas nkauj tuag kiag tam sim ntawd lawm. Tus hluas nkauj tuag kiag lawm lauj. Tus hluas nkauj tuag kiag lawm ces yog li no ces tus hluas nraug kuj yog hais tias raug sab me ntsis thiab. Ces tus hluas nraug mam li ob tsis paub yuav ua cas lauj. Thaum no tus hluas nkauj ces tsis nti ces tsis paub yuav ua li cas. Yog li no tus hluas nkauj ua li ntawd ces tus hluas nraug mam li hu rau cov uas txheeb ze tuaj ces lawv mam li tuaj thauj tus hluas nkauj no mus vaj mus tsev. Ces yog li ntawd kuj pab tu siab kawg nkaus li. Qhov no kuj yog qhov xov xwm uas txawv txawv kawg nkaus tsis tau muaj dua ib zaug los li. Qhov no yog thawj zaug uas tshwm sim nyob rau peb teb chaws Nplog. Yog li no thiaj li xav hais tias muab hais rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib los yog tau mloog es kom muaj qhov ceev faj thiab txawm tias peb caij tsheb caij luv mus qhov ub qhov no los peb yuav tau ceev faj xyuam xim peb txoj hau kev peb mus ntawd thiab tsis txhob muaj plhus thiab. Yog li no, tam sim no lawv kuj tseem muab sam sab muab coj los ua dab ua qhua, lawv twb yuav muab coj mus sam sab lawm thiab. Yog li no thiaj tias leej twg nyob ze rau ntawm lub zos ntawd los kuj uas tsis nco qab lub npe zos lawm tab sis mas tej zaum nej ib thaj tsam nyob ze ntawd nej yuav paub thiab. Yog li no, leej twg nyob ze ntawd los kuj tuaj pab nta dab nta qhua nrog uas lawv tsev neeg xyaum cuab ntawd saib thiab. Yog li no, muaj lus ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus uas dej siab dej ntsws tuaj mus nrog lawv nta dab nta qhua. Yog li no kuj pab tu siab kawg nkaus li. Txawm hais tias tus hluas nraug koj uas ib sij huam koj tus hluas nkauj li ntawd los tsis txhob xav dab tsi ntau thiab. Peb tsoom uas saib sawv daws thiab peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws kuj pab koj tu siab thiab pab koj hlub kawg nkaus li. Yog li no kuv tsuas coj peb lug mus mloog txog li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias leej twg uas nyob ze thaj tsam ntawd muaj dej siab dej ntsws no ces kuj ho tuaj mus pab nrog nta dab nta qhua thiab. Tsis tas li ntawd kuj yog ib qho xov xwm uas kub kub tshiab tshiab kawg nkaus rau peb sawv daws tau mloog tau paub nyob rau lub sij hawm tam sim no. Thiaj li muab ceeb toom rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsis hais tus loj tus yau txij li hnub nyoog 18 xyoo nce mus kom uas muaj qhov ceev faj thiab tsis txhob lam tau lam tsav tsheb ua dog dig li uas khub hluas nkauj hluas nraug no. Yus tseem sib hlub xwb ib pliag ntshis xwb cia li looj hlias lawm. Yog li no kuj yog ib qho tu siab kawg nkaus li. Thiaj li xav tias muab faj rau peb sawv daws tau mloog, txawm hais tias kuv hais tau tsis zoo pes tsawg los thov tus mloog koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li no kuv tsuas coj peb los mus sib ntsib txog li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias nej mloog tag lawm nej yuav tsis xav li cas rau kuv zaj xov xwm no thiab, ua tsaug ntau.